Ненаш хьакхехкаш ду-кх, и мила ву-кх? Ӏийса, Ӏийса полный дан воккхуш ву-кх. Ӏийса, Тулаев ву те? Я Закаилов ву. Захараев. Захараев. И Абу Ӏийса ма велаш. Хьай, хьо ваккхес. Хьо тӀе ваккхал хьавайтина-кх со. Весет дина-кх суна, Хьабибу. Хьабибу, хьо тӀе ваккхал весет дина бара суна. Амин. Ва алейкум салам. Эфире ву-кх шуьш. Таву дела, сурт баьккхи шуьш. Хьан чу дерзал? Хьажал, Рамзан, хьо Ӏа ца Ӏош? Рисовать ву волу хьо юьйнца. Рисовать юх шу кхо и. Ла доккхур бу. Лаьий шуна? Лаьий шуна сурт? ДӀагӀортал де тӀело кхо. ХӀа. Доккхуш ду шуна. Эша гӀуллакх хилина? Алиха приорах лаьцна алан цхьа ши дош. Вообще яхке лаьцна вокху цо. Хьо дӀавала, хьо гуш ду со. Хьо гуш ду со. Руслан, вообще яхке лаьцна? РезагӀар ма вац. Ализор Султан. Нисхули шу. Сун хӀета вети ца. СагӀа Дала къобал дойла. Амин. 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 Дала гечдойла. Дала гечдойла, Дала къобал сагӀа дойла. Амин. Султан, хьалха багахь церг йолчунна вистхилар хьуна, Хьабиб. Тидам бинера я? ХӀинца тӀаьхьа леш хен цхьа мотт кхобуш сан вукхар. Лала вуй, лала тӀе ваккха. ХӀума Ӏаш ца хечи, дӀа а ву децара. Делахь, цара хьийзачунаш, цаьрца бан дош деанаш, муха бисинчарна безам беза. Марш Ӏайли. Марш.